Love, love, oh callous love. Love, oh love, oh callous love. It caused me to weep, it caused me to mourn, it caused me to leave my happy home. Sorrow, sorrow to my heart. Sorrow, sorrow to my heart. Sorrow, sorrow to my heart. When me and my true love had to apart, I cried last night, I cried the night before. I cried last night and the night before. I cried last night and I'll cry no more. I said again, gonna cry one time, and I cry no more. Buenas noches, Bar de Blues. Estamos con el señor Carlos Bada haciendo un fragmento de un clásico, más o menos a la manera del señor Josh White, gran guitarrista cantante de los blues, de quien venimos hablando últimamente. Vamos a empezar, Bar de Blues. Vamos bien atrás, al siglo XVIII. Jim Crow, Cuervo Jaime, es el nombre de un musical interpretado por un blanco pintado de negro de la década del 30 del siglo XVIII. Representaba la respuesta retrógrada a las políticas populistas del presidente Jackson. Entre sátira y estereotipos, se convirtió en otra forma despectiva de llamar a los negros. 30 años más tarde promulgaron políticas que fomentaron la segregación racial, las leyes de Cuervo Jaime. Si la clientela del negocio era blanca, los negros entraban por atrás. No podían usar los mismos baños ni tomar asiento junto a un blanco. El lema o eslogan de esta idea denominada nueva, entre comillas, separados pero iguales. Dicho así parece hasta razonable. En realidad se oculta la verdad. Los negros, ya separados pero iguales, entre comillas, siguieron yugando mucho más para cubrir sus necesidades básicas. Otra reparación histórica fraudulenta. Firman por toda la consigna, pero cobran la mitad. Punto y aparte. Josh White creció marcado por la tragedia. Su padre era el reverendo Dennis White, un recaudador. Un día golpeó la puerta y Dennis, el reverendo, lo echó de forma intempestiva. La respuesta resultó desproporcionada totalmente. Vino una patota, lo arrastraron afuera y golpearon al reverendo hasta casi matarlo. Sobrevivió para morir en un loquero en 1930. Por esto, la cabeza de su hijo mayor, Josh White, desarrolló una mirada amplia. Además de guitarrista y actor, Josh se hizo socialista. En 1941 sacó un disco con 6 canciones que hablaban de la segregación en el ejército. Los negros, llamados a filas para la Segunda Guerra Mundial, iban a unidades separadas de los colimbas blancos. En el blues, dice el tío Sam, Uncle Sam 6, White describe la cuestión claramente. Vuelan aviones cruzando tierra y mar. Todos vuelan menos un negro como yo. Tío Sam dice, tu lugar es el suelo. Cuando vuelo mis aviones no quiero un negro alrededor. Igual para la marina. Los barcos van al mar y todo lo que tienen es un trabajo de pendejo para mí, pendejo. Tío Sam dice, conserva el delantal puesto, hijo. No te permitiré disparar mi gran arma de la marina. Recibí una carta larga, gubernamental, y es tiempo de que vaya. Cuando voy a la armada, encuentro al mismo viejo Cuervo Jaime. Tío Sam dice, dos campos para blancos y negros, por separado. Pero cuando empiecen los problemas, estaremos en la misma gran pelea. Hey,
Si preguntan, pienso que la democracia está bien, y digo democracia sin la línea divisoria de color. Diosan dice, viviremos el modo de vida americano. Vayamos todos juntos y matemos a Cuervo Jaime hoy. Punto y aparte. Esta canción, no apta para bluseros timoratos o reaccionarios, llegó hasta oídos del presidente de Estados Unidos, Franklin D. Roosevelt. Durante el último año venía abogando Roosevelt por la abolición de la discriminación civil en contratos federales de defensa. El señor presidente invitó a George White a dar un concierto en la Casa Blanca y interpretó el disco ante una audiencia compuesta por personalidades de la función pública, privada y otros asistentes de alta paquetería. El primer negro en tocar en la Casa de Gobierno. Punto y aparte, terminó el show y los Roosevelt invitaron a White a sus cuartos privados. Sirvieron brandy, fumaron puros y tomaron café para levantar. Al rato, el presidente lo encaró. Usted sabe, Josh, cuando escuché por primera vez el Tío Sam dice, pensé que se refería a mí como Tío Sam. ¿Tengo razón? White contestó directamente. Sí, señor presidente, la escribí para usted después de ver a mi hermano segregado en su sección del campo de la Armada en Fuerte Dix. Pero esa no fue la primera canción que le escribí a usted. En 1933 grabé Low Cotton, bajo algodón, sobre la difícil situación de los recolectores negros en el sur. Y en la letra hice la petición directamente a usted, señor presidente, para proveer ayuda. Roosevelt, sensibilizado, le pidió si podía cantarlas para él, las canciones. White, Josh, escribió no solo esas dos que mencionabas antes, sino más canciones de inspiración para el presidente, algunas donde evidenciaba su cariño. Los Roosevelt y la familia White se hicieron amigos, compartieron días de gracia, navidades, apadrinaron a Josh White Jr., la familia presidencial, y más tarde William Bill, el hermano de Josh, también músico, se convirtió en asistente de la señora Roosevelt, puesto que conservó hasta la muerte de ella. Vamos redondeando, gracias Vada por participar. Para redondear, decía la historia, Josh White formó un dúo con la cantante blanca Libby Holman, el primer rejunte artístico multirracial hombre-mujer y supongo que judío también porque Holman es un apellido judío. La dupla duró 6 años, grabaron, actuaron, filmaron, fueron filmados y fueron recomendados por la esposa del presidente y cruzaron, atención, el océano como embajadores de buena voluntad para presentarse ante las tropas que combatían en la Segunda Guerra. Pese a la calidad del espectáculo, lo devolvieron más tarde por ser un número muy controversial. El Departamento de Guerra mantuvo la segregación racial porque el ejército no era un lugar propicio para la experimentación social. Ay, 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 Gracias, Bar de Blues. Tras su muerte, la amistad de Roosevelt persistió entre los recuerdos más queridos de Josh White. Recuerdos queridos. Durante la década del 50 se consolidó la Comisión de Actividades Antiamericanas y este afroamericano, educado, fachero y socialista, fue marcado como un elemento negro y rojo atentando contra el orden y buenas costumbres. Otro mapuche para criminalizar. Ningún padre de familia bien quería ver a este tipo. No le gustaría, no querría verlo en la escuela del hijo exponiendo sus ideas. Pregunta. ¿Asusta la posibilidad del adoctrinamiento o lo que asusta es la presentación de puntos de vista que abran la cabeza a la mente del infante? Con poco trabajo en el país, White contempló el horizonte europeo como potable fuente laboral. Oh, how I wish the train would come. How I wish the train would come. Buenas noches, Bar de Blues. Oh, how I wish the train would come and take me back to my time where I belong. Buenas noches, adiós, Bar de Blues. Gracias, Bada. Gracias, Josh White.